Chwng tini Burjongnagar elaka o kaisa chini TYPC bai je jaga dokhol khai tonijak, omo tini phai naikha. Kisu borok oro omono dokhol khainani bagwi bising bising oro kaisa group khai toni rikha. Borok tabuk oro kwrwi, chwng tini oro khobor manwi no TYPC ni joto borok rokno tubui chwng oro phai naiphaikha. Eka kai kisu din ni bisingo no TYPC government ni ingko chubachu naharwi o jaga o purnobason ni bagwi chwng o jaga no naharnai. Ebong oro oboidho babe kisu borok kwbangma jaga ni kekai borok no gupone khe rang ingko naharwi ingko o jaga jotono khas. Government sao chwngno khas jaga mankha kai borok chwngno purnobason ni bagwi jaga bebosta khainai rinai hinwi sao. Delhi o alochona khaiphuru bo o kokno sajakha, chwng borom gwnang A K Mishra bai malaiphuru bo TYPC ni protinidhi thangwi malaiphuru bo o jaga nakha birat khali jaga mo. Mo chini Tiprasa amchai, ekai yango Burjongnagar industry kinar, ekai o jaga no chwng kunu ma bai phano kebono chwng omono yaphari riya. Mo chwng jara ha dopha ni bagwi, chini dopha ni bagwi jara samung tangnai ebong sal kolokma choba khlaiwi jara jail rogo chai tongnai, borokno no o ha chwng bagwi rinani bagwi uansugo. Aboni bagwi chwng government bai kok salai tongo ebong government bo kok rijak tongo, jekhane khas jaga tongo, arono borokno purnobason rijaknai hinwi chwng mono choice khlaikha. Ebong chwng oro joto, jotoduk sombhob chwng o elaka no chwng dokhol khaiwi chwng omono purnobason naharnai. Tini ang phai naiphaikha, oro joto chini TYPC ni borok rok tongo, borok bo omono o jaga no dokhol khaiwi omono tabuk je songrokhon khai tongmani, morokno je borok narwgwi tongmani, mwrwgwi tongmani, morok oro tini tongnai joto borok, borok bo o jaga mannani odhikar tongo, kai borokno bo chwngnai, borok joto TYPC ni member. Ang kha khlaio, chwng age oro chini banner bo chwng thepai tonwi rikha, aboni pore oro je dokhol khainai rok oro kharbaikha, ekai tabuk bising bising oro kwbangma oro Haldar parani kisu borok omono bising bising kai phalu hinwi khwnao. Eka ka oborokno jara painai borokno sao, no rang kiphil nadi, omono norok wngkha mangla mo sorkari khas jaga, omo chini dokholo oro signboard bo tongo. O signboard rok borok koyek din age borok omono uthokha hinwi khwnao, aboni tini phaina phai khobor manwi. Komti hai kheno Khowai Tulashikhar amchaio bo chini kwbangma kola bagan elaka o chini TYPC jara returnees rokno chwng purnobason nani bagwi jaga naijak tongkha. Tei khe ang kha khlaio, chwng datino chini Government of India bai tei Government of Tripura bai chwng kok salaimani bisingtwi o jaga o chwng purnobason ni dabi khlaiwi ebong o jaga no chwng baglainai ta. Hambai.